Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Mzati ndipo kupasani nkhanizi ndine Chawanangwa Kamanga koma tisanayambe tentone mitu yake. Bungwe la MEC lapempha atsogoleri a zipani za ndale omwe akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera lapakati m'boma la Dedza kuti asunge bata. Anthu awiri afa mphenzi itawawomba m'boma la Mulanje. Ndipo ntchito yomanga bwalo la zamasewero ku Tcholo ikukumana ndi mavuto azachuma zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito yomaliza kumanga bwaloli. Imeneyo inali mitu ya nkhani, tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Dziko la Malawi ati litha kupitirira kukumana ndi mavuto azachuma ngati boma silipeza njira zothetsera mchitidwe wokupha omwe ukupitirira mdziko muno. Izi zalankhulidwa ndi mkulu wa bungwe la SIDED a Sylvester Namiwa komanso lake Mbewe omwe ndi olankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana kutsatira kupitirira kwa mchitidwewu mdziko muno. Crispin Zimbiri walemba ripoti ili. Malinga ndi Anamiwa ati ngati boma silithana ndi mchitidwe okupha anthu omwe ukupitirira mdziko muno ndi chachizwikire kuti dziko lino lipitirira kukumana ndi mavuto azachuma. Anamiwa omwe posachedapa analembera kalata mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti achotse pa udindo Akeni Zikhaling'oma ponena kuti akulephera ntchito yawo ndipo adapereka masiku 7 kwa mtsogoleriyu. Ati akukhulupirira kuti Achakwera akuganizira za pempho lawo ndipo ngati satero iwo ndi bungwe lawo apanga chothekera kuti Ang'oma achoke pa udindo wawo ngati nduna ya chitetezo cha mdziko muno. Ndinenso kuti kulibe dziko limene kuli masowa chitetezo ntchito za malonda zimayenda. Palibe dziko limene anthu akuyenda mwacheucheu, dziko limene chitetezo kulibe, palibe munthu amene angapite mdziko limene kukhazikitsa ntchito zake za malonda. Choncho ngati zinthu sizisintha dziko likhala pa mavuto akulu azachuma. Choyambira chona kuti tichotse olemekezeka Akeni Zikhaling'oma alephera alibenso kuthekera kwina kulikonse. Ngati Dr. Lazarus Chakwera sachitapo kanthu pa chikalata chimene tinatumisa tizapanga chilichonse chotheka kuwakakamiza Zikhaling'oma kuti achoke pa mpando. Malipoti akuonesa kuti anthu awiri aphedwa m'boma la Msanje posachedwapa ndi anthu ena osadziwika, zomwe malinga ndi oyankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana mdziko muno alake Mbewe ati izi ndi zodandaulitsa pa nkhani ya chitetezo cha dziko lino. Ndi nkhani yodandaulitsa kumbali ya nkhani ya chitetezo kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ichichi chinayenera kupereka nkhawa ku ntchito ya polisi kuti kodi wamkulu wa polisi ndi anyamata awo ntchito ikuyenda kapena ayi, chifukwa zizi ndikuthekera kobweretsa chiopsezo kwa anthu ofuna kudzachita malonda mdziko muno, komanso ngati dziko limene timadziwika kuti ndife mtima wofunda mu chigawo cha Africa sizikugwirizana ndi zimene zikuchitikazi. Popitirira Mbewe agwirizana ndi Anamiwa zoti Achakwera akuyenera kuchotsa Dr. Akeni Zikhaling'oma pa udindo wawo ngati nduna ya chitetezo cha dziko. Ndigwirizane ndi Anamiwa kuti nduna ya za chitetezo sizikuyenda zawavuta. Mwina ndi nthawi tsopano yonena kuti ngati mtsogoleri wa dziko tisamangopereka udindo kwa munthu chifukwa cha phokoso kapena kukomedweretsana kumbali ya ndale, potero kuti sakuyenerano kupitiriza ntchito imeneyi potengera ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera. Ndi zimene akunena Anamiwa ndizoona ndithu. Masiku ochepa apitawa apolisi mdziko muno anamanga Alesta Maganga powaganizira kuti akukhuzidwa ndi kuphedwa kwa mmodzi mwa anthu omwe anapezeka atafa mu mzinda wa Lilongwe. Ndine Crispin Zimbiri malo mwa Mzati. Bungwe loyendesa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lapempha atsogoleri a zipani za ndale omwe akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera lapakati m'boma la Dedza kuti asunge bata. Izi akuti zikuyenera kuchitika pamene akuyembekezeka kupereka zikalata zopikisana nawo pa chisankhochi ku bungweli. Mneneri wa bungweli Sangwani Mafurirwa ndiye wanena izi pomwe ati akuyembekezera kulandira zikalata kuchokera kwa anthu atatu omwe alimbirane udindowu. Mafurirwa wati anthu 47,765 ndi amene akuyembekezeka kuponya nawo voti pa chisankhochi chomwe chichitike ku derali chimene chizachitike pa 16 November chaka chino. Mafurirwa akulongosola.
amene ali ndi chikonzero kupene tinayitanisa onse amene afuna kupikisana nawo kuti abwerese ma nomination paper awo ti aunike. Cholinga chowanikira nchoti tione kuti alembadi zolondola ngati pali zina zake zofunika akonze asanabwerese ma nomination paper aja tiawuziretu pamene kudakali nthawi kuti athe kukonza chotero. Izi timapanga kuti tipewe kuti pamene wina akubweresa ma nomination paper pa tsiku lopereka lija ndiye tizimubweza kuti kakonzeni nthawi zina zimatha kukhala zambiri zofunika kukonzazo, ndipo pamene amati athamanga akakonze zonse azibwera kuzatipasa ife kumapeza kuti 4 koloko yakwana ndiye munthu akhoza peza kuti afunika kunika kupikisana nawo chifukwa choti nomination paper yawo sanasaine zonse mu nthawi yake. Ndipo pewa zimenezo nchifukwa timanena kuti tsiku limodzi tisanafike polandira ma nomination paper tiayitanisa anthu onse atiwaoneseni ma nomination paper awo tiaonese zonse zimene ngati pali zofunika kukonza. Ndiye mwambo umenewu lero wayenda bwino moti pamene tili pano tinene kuti takonzeka kulandira ma nomination paper kuchokera kwa opikisana, ndipo kudedza tikuyembekeza kuti amene abwerese ma nomination paper alipo atatu ndi ali osapasidwa nthawi yawo imene ayina kubweresa ma nomination paper awo. Tipemphe kwa atsogoleri ndi onse osatira kuti ngati angapezeke kuti akumanizana, ena akupita ena akubwerako, pasakhale zachiwawa kapena kukangana kuna kulikonse. Tonse ndi Amalawi tiye tisunge bata ndi mtendere kuti zokonzekera za chisankho chimenechi zipitire kukhala zolongosoka. Chisankhochi chikudza kutsatira imfa ya phungu waderali Daniel Chiwere omwe anamwalira mwezi wa Julayi chaka chino. Popitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Center for Alternatives for Victimized Women and Children lalimbikitsa adindo osiyanasiyana kugwirana manja pa ntchito yothana ndi mchitidwe ochitira ana nkhanza monga kugwirira. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Teresa Msogera anena izi polankhula ndi Mzati pomwe mchitidwe wa nkhanza pakati pa ana ukupitirira kuchitika maka kugwirira ana m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Iye wapempha makolo kukhala ndi chidwi pa chisamaliro cha ana awo. Benaik Gomani walemba ripoti ili. Mchitidwe ochitira ana nkhanza ukupitirira kuchitika mdziko muno zomwe zikubweretsa nkhawa pakati pawo maka pa nkhani ya maufulu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la CAVOC Teresa Msogera wapempha makolo kukhala ndi chidwi pa chisamaliro cha ana awo. Msogera wati bungwe lawo likugwira ntchito yomenyera ufulu wa ana komanso amayi poonetsetsa kuti sakuchitiridwa nkhanza m'malo osiyanasiyana. Kudadi zoona mu peko munodi muli mavuto osiyanasiyana enanso mwayo ndi amene tikukamba zokhuza za ana komanso azimayi kuchitidwa nkhanza. Endi izi zimabweretsanso ndithu pambuyo ngati chitukuko cha dziko. Ngati ife CAVOC timagwira ntchito kuthandizira kuti nkhanza zichepe. Kwambiri nkhanza zimenezi m'malo muno zikumachitika kwambiri chifukwa choti cha zikhalidwe zina zomwe zimapangitsa kuti zimalimbikitsa kuti azimayi wakapena even ana athe kutani kuchitidwa nkhanza kuti moyo wawo isapite patsogolo. Ife ngati fe CAVOC timagwira ntchito limodzi ndi aboma komanso ndi anzathu osiyanasiyana amene ali mabungwe ngati Oxfam, Plan International kuti ikathe kuthandizira kuti ikathe kuwadziwitsa za maufulu awo. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR yemwenso ndi mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu mdziko muno Amaiko Kayatsa ati ndizodandaulitsa kuti anthu akupitirira kuchitira nkhanza ana komanso amayi zomwe zikusutsana ndi malamulo a dziko lino. Akayatsa ati ana m'madera ambiri akuchitidwa nkhanza monga kuwagwiritsa ntchito zopyera msinkhu wawo. Iwo apempha boma kuyika ndondomeko zokhwima pa chitetezo cha ana komanso kufunsa mabwalo a milandu kupereka chigamulo mwansanga pa milandu yogwirira asungwana komanso kuchitira nkhanza ana pofunisisa kuti chilungamo chiziperekedwa mwachangu ndi kupereka chilango chokhwima kwa olakwira lamulo pofunanso kupereka phunziro kwa ena. Pankhani zakugwiriridwa malamulo athu akutera mwachizikere kuti mwana ali ndi ufulu otetezedwa kukhanza zogwirira. Ndi kuti munthu ngati ugwirira mwana ndiye waphwanya malamulo ukuyenda kuti ukazengedwe mlandu. Komano chimene chikuvuta nchonena kuti malamulo ali apo kwagwiritsa ntchito malamulo kumakhala kovuta. Mungaona kuna kuti ana akugwiririra kufufumitsa kuna lilonse. Komano mungaona milandu imene ili ku koti komanso imene kumatha munthawi yabwino muona kuti ndiyochepa. Milandu ina mwina siwapita ku koti komwe. Zimene ndizodandaulitsa komanso thandizira kuti nkhanza zene zizipitirira. Chifukwa ngati mwana apangidwa nkhanza kinakono ochita nkhanza uja osamupasa chilango osamuzenga mlandu kupasa chilango ndiye kuti ino nkhanza sizitha yayi. Milandu yogwirira ana
ikupitirira kuchitika mdziko muno ngakhale mabungwe ndi nthambi zosiyanasiyana zakangalika pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Choncho anthu akuyenera kugwirana m'manja pa ntchito yothana ndi mchitidwewu. Malo mwa Mzati, ndine Benaik Gomani. Mafumu apempha anthu kukhala okonzeka komanso osamala pamene nyengo ya mvula yayamba pofuna kuti atetezeke ku ngozi zomwe zimachitika mnyengoyi. Polankhula ndi Mzati, mfumu yayikulu Chikumbu ya mboma la Mulanje yati iwo ndi mafumu awo akupitirira kufikira anthu a m'madera mwawo ndi kuwaziwitsa komanso kuwapasa uphungu oyenera pofuna kuti atetezeke ku ngozi zomwe zimadza nthawi ya mvula. Zambiri mlipotili lomwe walemba ndi Chifundo Mota. Pamene nyengo ya mvula ya chaka chino yayamba, mafumu ati ndikuyenera kuti anthu akhale osamala ndi nyengoyi pofuna kuchepesa chiwerengero cha ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimachitika mu nthawiyi. Mfumu yayikulu ya mboma la Mulanje, omwe dera lawo linakhuzidwanso ndi namondwe wa Fred kumayambiriro a chaka chino, ati pali ngozi zina zomwe ndi zopeweka ndipo apempha mafumu mdziko muno kuti afikire anthu awo ndi kuwawunikiritsa zoyenera kuchita kuti akhale otetezeka ku ngozizi. Iwo apemphanso ana sukulu kuti asamayende m'malo omwe madzi akuthamanga monga misinje. Yayitanisa kale anthu matayitanisa mafumu onse walongosolera zakufunika kuti awateteze anthu awo asakhale malo oyandikirana ndi mtsinje kapena malo kumwe kuli koyipa komanso kothamanga madzi kwambiri koposanso ana sukulu kwambiri asamayende momwe mothamanga madzi chifukwa tinatayapo mwana chifukwa cha nkhani imeneyoyo madzi anamkokolola. Wapempha anthu kuti tonde awateteze ana kwambirinso. Timafuna tipemphe kuti mmene zikuchitika chonchi mphenzi zimabwera, mphenzi ndizoopsa kwambiri zikuziwa ndi ateteze anawo ngakhale iwo omwewo makolo atetezeke. Nawo mfumu yayikulu Kaduwe ya mboma la Phalombe linakhuzidwanso ndi ngoziyi ndipo yati akumachita misonkhano pafupi ndi anthu awo kuwauza anthu kuopsa kukhala m'malo omwe ndi achiopsezo. Anthu tinakonzekeresa oti ena ndi ena ndithu anachoka ku madera amene unagwa madzi kumene mwina kuli misinje yapita ku mtunda. Timachita misonkhano pafupi atinso timawunikiritsa kuti asunthe kumalo amene ali angozi komanso asunthe kumalo ngatayandikira misinje, asunthe pamalo amenewo apite kumalo abwino opanda chiopsezo. Ndiona kuti anthu amati ife makolo athu basi anabadwira bomba, ife sitabadwira bomba takulira bomba nde sitingathe kuchoka. Izo zokonena kuti anakuchikhazikitsa ngati mwawo koma taona nyengo mmene ikusinthiramo. Tikuyenera kuti achoke kumalo amenewo apite kumalo abwino kapena mwina ngati pali malo ena mafumu timakhala ndi malo ena apadera ndoti mafumu apereke malo kwa anthu ngati amenewo apase kuti amangemange. Mulanje, Chiradzulu, Blantyre ndi Phalombe ndena mwa maboma omwe anakhuzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi chaka chino. Chifundo Mota, malo mwa Mzati. Mpingo wa CCP mu sinodi ya Blantyre wati udzakumbukira moderator wakale wa mpingowu Mbusa Edna Navaya ngati mzimayi olimba mtima ndi okhazikika pa chilungamo. Mlembi wa mkulu wa sinodi iyi Mbusa Anderson Juma alankhula izi lachiwiri pamwambo oyika m'manda thupi la Mbusa Navaya ku HHI mu mzinda wa Blantyre. Evans Matola ali ndi ripoti. Thupi la moderator wakale wa mpingo wa CCAP mu sinodi ya Blantyre Mbusa Edna Navaya omwe anamwalira la Mulungu pa 29 Oktoba chaka chino lalowa m'manda lachiwiri ku manda a HHI mu mzinda wa Blantyre. Kummawaku anthu ochuluka omwe anali ndi nkhope zachisoni, ena amalira ndipo ena amayimba nyimbo za m'buku loyera za chiyembekezo anasonkhana mu hall ya Multipurpose ku HHI komwe kwachitikira mwambo wa mapemphero wosanzikana ndi mtumiki wa Mulungu Edna Navaya. Polankhula utatha mwambo oyika m'manda thupi la Mbusa Navaya, mlembi wa mkulu wa sinodi ya Blantyre ya mpingo wa CCAP Mbusa Anderson Juma wati mpingowu udzatsowa Mbusa Navaya maka pakhalidwe lawo lolimbikira ntchito komanso losapsatira chilungamo. Kunena zoona imfa ya Emeritus Edna Pengani Navaya yabwera mwazizizi ndipo yatizizimusa ndiponso yatigwedeza ndi kuti yatitha nkhongono
tili onthunthumira kwa basi ngati CCAP Blantyre. Naye nduna yoona kusasiyana pakati pa amayi ndi abambo chisamaliro cha ana okalamba ndi aulumale yemwenso anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Jean Sendeza kupempha amayi mdziko muno kutengera umoyo wa malemu Navaya pochita maphunziro kulimbikira ntchito maka pa khumbo lotumikira mu maudindo osiyanasiyana. Kuti anali mbusa amene sanangokhala pa maudindo akuluakulu mu mpingo, koma zimenezi zinachitika chifukwa chakuti anapita ku sukulu komanso amadziwa chimene amafuna. Ndiye a president a dziko lino la Malawi pamene andinadzayimirira kumwambo umene ananenetsa kunena kuti ife azimayi tikhale ngati monga mmene analili Reverend Navaya, kuti anali mzimayi wamphamvu, mzimayi amene anali chitsanzo chabwino kuti malemu Navaya anasozedwa ngati mbusa woyamba wachizimayi mu sinodi ya Blantyre mchaka cha 2001 ndipo akhalapo ngati modelera wa sinodi kwa zaka zinayi. Mbusa Navaya wamwalira la Mulungu pa 29 Oktoba chaka chino, wasiyana anayi, zizukulu zitatu ndi bambo akunyumba kwawo, ndipo kufikira imfa yawo amatumikira pa mpingo wa Limbi CCAP. Iwo anabadwa pa 31 Oktoba chaka cha 1969 ndipo alowanso m'manda pa tsiku la kubadwa kwawo. Ndine Evans Matola, malo mwa Mzati, kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Bwalo lalikulu la mlandu mu mzinda wa Lilongwe lasunga chigamulo chake ngati kuli koyenera kapena ayi kuti nthambi ya chitetezo ya Malawi Defence Force ipereke makalata aumboni ku bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB pa mlandu omwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilimwa akumuganizira kuti analandira ziphuphu kuchokera kwa mpondamatiki wina otchedwa Zuneth Sata. Oweruza ku bwaloli a Redson Kapindu ndiwo anena izi lachiwiri Sabata ino pamene mbali ya boma motsogozedwa ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda komanso mbali ya oyimira achilima pa mlandu apereka mfundo zawo pa nkhani ku bwaloli. Austin Katunga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Bernaik Gomani. Mlandu unabwereranso ku bwalo la milandu utayimisidwa pa 9 Oktoba chaka chino pamene mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda analephera kufika ku bwaloli. Ndipo lachiwiri Sabata ino mbali ya boma mosogozedwa ndi a Thabo Chakaka Nyirenda komanso oyimira mlandu a Saulos Chilimwa anaonekera mkachipinda komata pamaso pa oweruza ku bwaloli kuzapereka mfundo zawo pa nkhaniyi. Polankhula ndi Mzati atatuluka mkachipindaka, mmodzi mwa oyimira pa mlandu a Chilimwa a Bright Tew ati akufuna kuti mbali ya boma ipereke zikata za umbonizi zomwe zizawathandize mlanduwu ukayamba. So zimachitika lero mchipinda chomata ndichoti timakambirana zoti ma documents amene ife aku defense tifuna aboma atipase kuti tizagwiritsa ntchito trial kazayamba. Aboma unena kuti sakufuna kupanga disclose ma documents amene Ford akuzoyika pa chiopsezo chitetezo cha dziko. Neverson Chisiza omwe ndi wochokera ku ofesi ya mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo ati nawo apereka mbali yawo ndipo azingodikirira chigamulo pa nkhaniyi. Nkhani yayenda bwino monga mukudziwa ana akhoti anayitana MDF kuti aonese zifukwa zokwanira kuti chifukwa chani khoti lisawagamule kuti apange share ma documents ena ndi ena. Titalowa mene muja ife tapereka mbali yathu, oyimbidwa mlandu nawonso apereka mbali yawo, ndi khoti lapanga reserve ruling iperekabe chigamulo mutsogolo. Chira chitike chonena kuti ife tilembe amene timati pa chizungu timati ma submissions, tilembe ndi kufaila ndi kuseva by Friday week inoyi. Mbali zonse. Okay. That is ifeo kwa Attorney General ku ACB as well as accused person oyimbidwa mlandu the defense. Pakadali pano oweruza ku bwaloli a Redson Kapindu asunga chigamulo chawo pa nkhani mpaka msogolomu. Iwo afunsanso mbali ziwirizi kulemba mfundo zawo pa nkhani lisanaduse lachisanu Sabata ino. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Mzati. Tionereka izo tsatirazi tibweranso. Mlandu unabwereranso ku bwalo la milandu utayimisidwa pa
Robins Park, Blantyre, la mulungu pa 5 November 2023, tikudzayatsa moto kuti with Alibe Vumbulutso Celebrations, performing live Gloria Manonga, Evans Watsopano America, King GM Spiri, Favored Martha, and introducing a special guest, Lulu, Magi Mangani, Harriet Segula, Nerigo Women's Choir, and many more. From 12 p.m., 3,000 kwacha per Como. And VIP is 10,000 kwacha per Como. Powered by Mibawa TV, Mzati TV, Angariba FM, and Revelation Media. Takulandiraninso ku nkhani zathu mwatsatanetsatane ndipo ndikupasirani nkhanizi ndine Chawanangwa Kamanga. Popitira ndi nkhani zathu, anthu awiri afa mphezi tawawomba m'boma la Mulanje. Mneneri wa polisi m'bomali Innocent Moses wati anthuwa ndi Grace Matabwa wa zaka 22 komanso Anderson Matabwa wa zaka 22 ndipo onse ndi ochokera banja limodzi. Ngozi ati yachitika m'mudzi mwa Awasi kwa mfumu yaikulu Mabuka m'bomalo kutsatira mvula ya mphamvu yomwe magwa. Moses akulankhula ndi Chikondi Kuphata. Izona ndithu kuno kumwanje anthu awiri abanja limodzi omwe mayina awo ndi Grace Matabwa zaka 22 komanso Anderson Matabwa zaka tukwana 20 amwalira ataombedwa ndi mphezi ku nyumba yawo imene amakhali makolo awo. Anthuwa adaiva khomo masanazo olemba pamene mvula ya mphamvu imagwa ndithu ya kuno kumulanje ndipo mphezi idawomba pamene idamenya ndithu Nyamatayi ali pakhonde komanso usikanayi ali ku kitchen ndipo zitatero ananyamulira kupita ku chipatala cha Mulanje ndipo achipatala anatchimikisa kuti anthu amene atisiya. Pakali pano ife ngati polisi tikupempha komanso kuwalangiza anthu kuti makamaka nyengo ya mvula ino athe kutsatira malangizo onse anzathu za nyengo amapereka kuti tipewe ngozi zobwera chifukwa cha mvula. Anthuwa amachokera m'mudzi mwa Awasi mfumu yaikulu Mabuka m'boma lino la Mulanje. Nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo yakhala ikuchenjeza anthu kuti masiku amenewa mvula izigwa ya mabingu. Bungwe loyendetsa masewera mpira wa manja la Netball Association of Malawi latulutsa mndandanda wa osewera 10 omwe akuyembekezeka kuyamba mbindikiro pokonzekera mpikisano wa Fast 5 Netball World Series omwe uyambe pa 11 mpaka pa 12 November chaka chino. Izi ndi malingana ndi chikalata chomwe bungwe latulutsa pa 30 October ndipo chasayinidwa ndi mlembi wamkulu wa bungweli Isaac Chimwala. Zambiri mulipotili la Maureen Kanyundo. Ndandanda wa osewera omwe aitanidwa ndi bungweli ndi monga Joyce Mvula yemwe amasewera timu ya Leeds Rhinos yochokera mdziko la United Kingdom, Cynthia Khungwa komanso Mary Nyelenda wa timu ya Sivonets, Amina Nsusa amene amasewera timu ya Mafco, Tandi Galeta wa Kamuzu Barracks, Toera Vinkhumbo, Sheila Dimba amene amasewera timu ya Prison Queens, Lolini Ngwila komanso Martha Dambo amene amasewera timu ya First Choice Tigresses ndi Shabel Bengo amene amasewera timu ya Kukoma Diamonds. Osewera omwe ndi ankhalakale omwe sali nawo mu ndandanda umene bungwe latulutsa ndi monga Cindy Simtowe, Larini Ntukulengwira, Mwawi Kumwenda, Takondorwazi komanso Jenny Chimalilo. Mpikisano wa Fast 5 World Netball Series umaseweredwa ndi matimu omwe ali pa namba 1 mpaka pa namba 6 pa dziko lonse lapansi. Maiko amene akutenga nawo gawo ku mpikisanowu ndi monga England, Australia, New Zealand, South Africa, Malawi komanso timu ya mdziko la Uganda. Malo mwa Mzati ndine Maureen Kanyundo. Ntchito yomanga bwalo la zamasewero lya Tcholo ikukumana ndi mavuto azachuma zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito yomaliza kumanga bwaloli. Izi zaziwika lachiwiri sabata ino pomwe mkulu wa makamaka akuluakulu a bungwe la Pesnet komanso bwanamkubwa wa boma la Tcholo Hudson Kupanga amayendera ntchito yomanga bwaloli.
Laston Ngolo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Akim Malindi. Poyankhula Jonathan Mwamliwa yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Pan African Civic Education Network Pasanet lomwe likusatira bwino ntchito yokonza bwaloli wati kontalakita akulephera kumalizisa ntchitoyi ponena kuti sanalandirebe ndalama zina zogwirira ntchitoyi kuchokera ku boma. Iye wapempha boma kuti lipereke ndalama kwa kontalakitayu pofuna kuti ntchitoyi ifike kumapeto mu nthawi yoyenera. Kuchedwa kwa project yakhaso nkhawa yaife ngati bungwe chifukwa project inkayenera kutha mu chaka cha 2021 koma panopa tithakuona unena kuti panopa ndi 2023 imene no yayerekezedwa unena kuti project pomafika December ikwenera ikhale kuti atani yatha. Titafufuza uzerano mu ntchito imene takhala tikugwira kunoko inapeza kuti nkhani imene yavuta panopa kwambiri ndi nkhani ya zachuma. Leno ife tikuwapempha aboma unena kuti aboma apereke ndalama ku project inoyo kuti ithe chifukwa project inoyo ikatha ithandizira anthu amboma lino la Tcholo, Blantyre, Ilazulu angakhalenso mulanje chifukwa ndi amene no azungulira buchitukuko chimene chichi. Mawu ake bwana mkubwa wa boma ali Hudson Kuphanga wati kuchedwa kumalizisa bwaloli kukubwezera mbuyo masomphenya khonsolo ya mbomalo opitisa pasogolo ntchito zachitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo ntchito za masewero. Ntchito iyi ndakhutitsidwa mwina kwa tingati pang'onobe choncho. Ntchito ikuyenda mwa nanzika, ikuyenda pang'ono, ikuyenda mwa fulu. Ngakhale engineer wanena kuti ntchito iyi itha pofika March, mwezi wa March imene ili miyezi 5 tsogoloko. Koma ndime ndaonera ndaona ngati kuti ikuyenda mokwawa. Chimene chikutipangitsa ife kukhala ndi nkhawa na kuti ife malingaliro athu oti tizipeza ndalama pa stadium akwanitsidwa. Komabe zina ndi zinazo ndezapangidwa. Koma tiona kuti aonjezeraponso bwalo la mpira wa atsikana komanso bwalo la volleyball mpira wa manja wa zibambo osatsikana. Zinthu zimenezo zikhoza machitika koma mpira tikusewera. Ntchito yomanga bwalo za masewero la Tcholo yomwe idayamba mchaka cha 2019 imayenera kufika kumapeto mwezi wa December 2021 idasunthidwa kufika mwezi wa December chaka chino ndipo pakadali pano yasunthidwanso kufika mwezi wa Machi chaka cha mmawa. Ntchitoyi ikazafika kumapeto bwaloli lidzidzalowa anthu okwana 22,000. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mwatsatanetsatane koma tisanasiyane tatentonenso mitu yake. Bungwe la MEC lapempha atsogoleri a zipani za ndale omwe akufuna kuzapikisana nawo pa chisankho chachibwereza ku dera lapakati m'boma la Dedza kuti asunge bata. Anthu awiri afa mphezi itawawomba m'boma la Mulanje ndipo ntchito yomanga bwalo la zamasewero la Tcholo ikukumana ndi mavuto azachuma zomwe zikubwezeretsa mbuyo ntchito yomaliza kumanga bwaloli. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi komanso zina zambiri pa tsamba lathu la mchezo la Facebook la Mzati Radio&TV. Munali ndi ine Chawanangwa Kamanga. Pitirizani kuonera kanema Mzati mwakoma nonse.